Horas mardongan tabe. Adong do umpasa Batak di na laho pasahathon ulos hela di tingki pesta unjuk. Songon on ma didok: Di ho hela nang di ho boru, sadari on nunga sada hamu naung dua hian. Dipasada holongmuna jala dirahut hata ni Tuhan i marhitehite naposona sian hurianta. Di sadari on di las ni rohamuna i, ro do hami, natuatuam, natorasmu, amongmu, inongmu, nang simatuam hela na burju. Songon tanda ni holongnami tu hamu, di las ni rohamuna on pasahatonnami ma ulos hela on, ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeonnami tu joloan on. Jala torop mariburibu ma angka pinomparmuna dipasupasu Tuhan tu joloan on. Asa dohonon ma songon hata situatua: Tubuan lata, tubuan singkoru ma hamu di dolok di Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu donganmuna sahat tu saur matua. Asa dangka ni hau nangka panjangkitan ni si Sakeus, tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tongtong ma didongani Tuhanta Jesus. Asa sahatsahat ni solu ma sahat di togu tu bontean, hupasahat hami ma ulos hela on tu hamu na dua. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma didongani Tuhan. On ma hata umpasa, tangiang dohot hata pasugabe sian natoras ni parboru di tingki pasahathon ulos hela di pesta unjuk ni boruna dohot helana. Horas ma di hamu, anggiat tamba parbinotoan, tamba angka silas ni roha tu hita saluhutna. Tarlumobi di hamu angka dongan di na laho pamuli boru tu joloan on. Horas ma, mauliate ma, banggalah menjadi Batak.